Oˇ ve hk'a shuˍ, a shaꞈ suhˍ chi hk'awꞈ biˇ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ hoˉ awˬ naˬ, ngaˬ hui ve paw leˬ uˉ jiˇ miˬ, Shalom le, dawˇ sha gaˇ sha piˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yawˇ geh teˇ geh ha lehˬ la ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve Shalom cawˬ piˇ-oˆ mehˍ. Yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh k'awꞈ k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh, bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ awˬ hk'a leh, chiˇ mvuh leh gu taˍ-oꞈ. Oˇ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chiˇ mvuh leh gu taˍ-oꞈ. Liꞈ hpu hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ awˬ pon ceh tiˉ k'oˆ leh bvuhꞈ laˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw yaꞈ puiˉ ngaˬ hui a shu paˍ uˉ jiˇ miˬ ve suhˍ chi hk'awꞈ biˇ la leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve geh teˇ geh gaˬ la ve, ngaˬ hui aꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw hkanˍ yuˬ tuˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le paw la ve chaw hpehꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le g'aꞈ paw nyi cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ paw nyi aˉ te. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ paw nyi maˇ te mawˬ. Teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ceh ngaˬ hui paw nyi te chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw paw nyi te ve le. Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a laˇ leh laˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ paw nyi te tehꞈ k'oˆ a laˇ ve teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, te aˉ ve chaw shehˆ moˍ cawˬ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ awˬ hk'a leh, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 42:22 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ lonˉ Hpaˍrawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ paw nyi te htaˇ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taw paˍ k'o kanˉ k'awꞈ tcuh piˇ leh, caˇ tuˬ keu caˍ paˍ k'o, suh hkuiˉ dawˬ hk'oˆ k'awꞈ hpeh leh k'awꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve, yawˇ ve ha lehˬ pawehˇ caˇ pawehˇ dawˬ pawehˇ chi awˬ chaw yaˇ a shaꞈ g'a shoˇ ve, g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 1:4 awˬ hk'aw lo Yawˇbaˆ ve yaˇ paˍ suhˍ g'aˇ cawˬ ve, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve paw nyi gaˬ k'o, caˇ pawehˇ dawˬ pawehˇ te chehˇ ve ceˇ, awˬ nyi ma shehˆ g'aˇ kaꞈ kuˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Caˇ pawehˇ dawˬ pawehˇ te chehˇ htaˇ, oˇ shehˆ deꞈ hpawˇ lo mvuhˇ haw lonˉ meuˆ laˬ leh yehˬ paˆ teꞈ leh oˇ ve kaꞈ suh ve yoˬ. Yawˇbaˆ yaˇ hk'a paˍ suhˍ g'aˇ hk'a peu-eˬ suh peuˬ aˉ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 6-11, Maˍkuˆ liꞈ 6:21-28 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve jawˇmawˇ lonˉ Heˍroˆ Aˍtiˇpaˆ ve paw nyi yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ paw nyi te leh caˇ pawehˇ dawˬ pawehˇ te chehˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ oˉ k'oˍ g'a cheˆ taˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve paw nyi te ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi, caˇ pawehˇ dawˬ pawehˇ ha lehˬ pawehˇ hpehꞈ leh, dawˇ haˍ tuˬ ciˉ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 3-4 awˬ hk'aw lo g'a nyi k'o, Yawˇbaˆ chi yawˇ tuꞈ hkanˍ la htaˇ, aˬ htoꞈ ma te leh yawˇ ca cawˬ la ve teˇ haˉ, awˬ pa awˬ e teˇ geh chehˇ leh ca cawˬ la ve teˇ haˉ hkeu ve mehˍ. Ngaˬ maˇ paw la k'o daꞈ-oˬ k'oˆ leh, a shu yawˇ ve paw nyi awˬ pon dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh hk'a taˉ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yaꞈ nyi awˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ paw nyi te leh bon lawˬ chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve a shu paˍ kaꞈ suhˍ chi hk'awꞈ biˇ la-oˬ ve pa taw, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh a k'oˆ leh chaw chi ma kuˬ hpawnˬ leh cawˬ hk'aw lo bon paw nyi te leh bon lawˬ chehˇ ve k'o, yaꞈ nyi awˬ Valentine Day haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ nyi tehꞈ k'oˆ ve, yaꞈ nyi paw ve laˇ k'oˆ leh, a nyi a shu ma na nyi leh, hk'a caˆ ve lehˬ a heˆ awˬ k'oˆ ve naˉ nehˬ leh awˬ yanˇ biˇ-oˬ ve awˬ naˉ suhˍ chi hk'awꞈ biˇ-oˬ ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve, k'o shawˉ pawˍ k'o kaꞈ, 50 hk'awꞈ k'oˆ ve kaꞈ biˇ-oˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve te tuˬ ve, heuˆ jaˇ ve, nawˉ jaˇ ve pawehˇ lonˉ chi hui hui te ve, hpu shi kaꞈ chi ma ma yuˬ tawˆ leh awˬ g'aˇ kaꞈ chi ma ma peuˬ leh hk'e ma te tehꞈ hkeuꞈ leh te-a ve awˬ tcuhˉ kuiˬ g'aꞈ maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha awˬ bon kaꞈ maˇ naꞈ laˇ leh G'uiˬsha kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh k'o, ngaˬ hui te ve paw nyi pawehˇ chi hk'aˬ hk'e te leh awˬ bon cawˬ tuˬ le. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ g'a mawˬ taˉ ve, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve, Yawˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ ve leh Heˍroˆ jawˇmawˇ ve paw nyi hk'e le te guiˇ chehˇ ve maˇ heˆ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve paw nyi hpehꞈ tuˬ ve, awˬ taw nyiˇ taw pehˍ ve yoˬ le. Awˬ taw nyiˇ taw pehˍ ve awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ taw chi awˬ hk'a leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Paw nyi gaˬ ve teˇ pawˆ lehˬ le G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh a shaꞈ suhˍ chi hk'awꞈ biˇ a laˇ k'o paw nyi te ve law. A nyi hk'awꞈ suhˍ ha pa suhˍ nyi htaˇ kaꞈ leh nawˉ ngaˬ hui aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ lawˇ pfuhˍ yaˇ hk'oꞈ paw nyi te ve, oˇ kaˬ lo kaꞈ k'ai leh bon ca maˍ kuiˬ cawˬ ve k'o, suhˍ chi hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ bon maˍ k'o hk'aˬ hk'e te maˍ-oˬ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ maˍ ve awˬ maˍ sha. Suhˍ chi hk'awꞈ ve awˬ bon maˍ tuˬ ve, lawˇ pa lonˉ teˇ g'aˇ, shaˍ hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ, awˬ hoˉ lonˉ teˇ g'aˇ paw nyi awˬ bon maˍ k'o, hk'aˬ hk'e te maˍ tuˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yuˬ leh k'oˆ ve mehˆ k'o maˇ cawˬ. Chi pa taw awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ g'a te tuˬ ve awˬ, a shaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇbaˆ liꞈ 12 ka nehˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, a shaꞈ hk'a teꞈ chehˇ ve hk'a peuˬ leh chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve hk'a peuˬ k'oˆ chaw G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw ceh cawˬ ve ceˇ. G'uiˬsha teꞈ tcuh laˇ k'o g'a teꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha maˇ teꞈ tcuh laˇ k'o kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ maˇ g'a teꞈ taˍ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ te taˍ ve awˬ lawn, Yaꞈ sheh g'aw k'ai ve bon kuˬ hkawˇ Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 44, ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ ngaˬ te hpanˍ taˍ ve, nawˬ hui a shaꞈ hk'aˬ hk'e g'a teꞈ k'ai tuˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ gu taˍ-oˬ ve, a ciˉ kaꞈ taˇ kawˆ le. Nawˬ hui awˬ ngaˬ leuˆ yuˬ-a ve ngaˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve. Buˇdaˆ hpaˍ shaˍ yaˇ teˇ hpaˍ chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ tuˬ hk'aˬ ma haˍ le k'oˆ k'o, mvuhˇ naw ma lo g'oꞈ teˇ hk'awˇ ce la ve, awˬ hawˉ g'oꞈ teˇ hk'awˇ hk'oˆ-a piˇ ve, heuˆ daꞈ tuˬ ve, awˬ dawꞈ daꞈ-e tuˬ ve, htaꞈ daꞈ-e tuˬ ve, sha ceˇ. Chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ve maˇ sha tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ taw G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ piˇ laˇ leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve chi awˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh paw nyi gaˬ k'o, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, Chiˇ mvuh liꞈ 139, tawehˉ 13, 16 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi sheˍ. Hk'aˬ maweh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ ve kaꞈ tiˍ teh-oˬ ve ceˇ, ngaˬ hui a maˇ shiˍ tcuh laˇ. Hk'aˬ maweh g'a teꞈ chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ tiˍ teh-oˬ ve, chaw htaˇ paw la k'o chaw htaˇ k'o suh tuˬ ve, G'uiˬsha tiˍ teh-oˬ ve ngaˬ hui a maˇ shiˍ tcuh laˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi nyi Maˍtuˇsheˍlaˆ k'o 969 hk'awꞈ, Moˉseˍ k'o 120 hk'awꞈ, Daˍviˆ k'o 70 hk'awꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'o 33 hk'awꞈ-e. Chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ ve maˇ shuˍ tuˬ awˬ nyi awˬ haˉ chi G'uiˬsha tiˍ teh-a ve. Cawˬ kaˬ lo naˍ k'aˍ pui-a maˇ bvuhꞈ-a laˇ, uˉ meh k'aw bvuhꞈ-a laˇ ve nyi maˇ mawˬ maˇ shiˍ. Paw nyi paw haˉ shiˍ leh suh nyi suh haˉ maˇ shiˍ k'oˆ ve naˉ, oˇ ve G'uiˬsha te ve kanˉ. A shaꞈ g'a teꞈ ve chi G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ. 70 hk'awꞈ k'oˆ ve chi chehˇ sha leh mehˆ G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve chi pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh bon pawehˇ lonˉ te chehˇ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ chi awˉ lawˉ peuˇ teˇ hkawˇ k'oˆ gaˇ ve le. K'o nyi ma teˇ maˬ g'a chiˇ mvuh tuˬ ve chi, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e ve bon htaꞈ chiˇ mvuh. A shu paˍ tiˉ k'o 70 hk'awꞈ gaˬ-o pa taw awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e cawˬ ve hk'a biˇ cawˬ sheˍ. Awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ hui, G'uiˬsha k'oˆ ve naˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ piˇ ve, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo co zuhˬ ha zuhˬ chehˇ gaˇ k'o, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te ceˇ. Awˬ pa awˬ e htaꞈ maˇ yawˆ yan k'o, co maˇ zuhˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te k'o, co zuhˬ ha zuhˬ ve g'a chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi ka tiꞈ piˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ teˇ hkawˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˇ hkawˇ teˇ hkawˇ chi htaꞈ k'oˆ a ve le. Chaw yaˇ caˉ daꞈ leh k'o, awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te k'oˆ ve pa taw, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ ve G'uiˬsha teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ chi hk'e te k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ taw a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te tehꞈ k'oˆ htaˇ, maˇ hkawˇ cawˬ ve le. မိန်းမ မီးနဲ့ ယောက်ျား ထောင်စည်း suh mvuhˇmiˬ hkui sheh teˇ paˉ naˆ keu-a k'oˆ ve mehˍ le, yaˇ miˇ ma yaˇ paw htaˇ chi. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui a paw htaˇ ngaˬ hui ve awˬ e chi awˬ peu suh ve aˉ g'uiˬ ha hpanˍ leh tawˆ la ve, oˇ hk'e te leh chi hk'e te hkanˍ yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui paw tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'a ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve k'oˆ chaw ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e ceh tiˉ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, paw la-oˬ kaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ piˇ ve a maˇ g'a hkanˍ leh g'awˆ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e chi awˬ hk'a dehꞈ hu laˇ ve haꞈ yuˬ laˇ ve leh awˬ hk'a leh, chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon te laˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ paw nyi gaˬ laˇ k'o, G'uiˬsha a poˍ k'oˆ leh g'a chiˇ mvuh tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chaw nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ hk'aw lo shehˆ maˬ teˇ maˬ chiˇ mvuh hkawˇ hk'aw lo awˬ leh meuˇ, chiˇ mvuh hkawˇ hk'aw awˬ leh meuˇ teˇ maˬ naˉ bon hkawˇ hk'aw mehˆ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, nawˬ ve awˬ miˇ ma htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ miˇ ma htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, Tawˇ naˉ ve liꞈ 18, ka nehˉ 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Awˬ miˇ ma ca g'a ve chaw lehˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca g'a taˍ ve yoˬ. Chi lehˬ, G'uiˬsha yawˇ awˬ pon dawˇ nyi piˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ hk'aˬ ma ceuˬ ceuˬ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ cawˬ, yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ maˇ cawˬ a laˇ ceh, yawˇ awˬ pon biˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui a shu paˍ a shu ma k'o, yawˇ 70 hk'awꞈ biˇ ve, shawˉ pawˍ 50 hk'awꞈ biˇ ve yehˬ k'a taˍ ve k'oˆ k'o, 20 hk'awꞈ e kaꞈ ha daꞈ leh teˇ geh chehˇ-oˬ ve le. 50 hk'awꞈ teˇ geh chehˇ g'a ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ yehˇ chehˇ tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ. Awˬ meh bvuhˬ ve, paw sha ve, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, awˬ miˬ ve naˉ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo cheuˬ jaˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chehˇ a ve ceˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ chi teˇ g'aˇ kanˉ te ve cheuˬ maˇ cheuˬ ve k'oˆ ve chaw, oˇ hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve awˬ miˇ ma cawˬ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ chi teˇ g'aˇ yawˆ jaˇ k'oˆ laˇ k'o, oˇ hk'awꞈ nawˉ yawˆ jaˇ ve awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ a ve. K'o yaꞈ nyi ngaˬ hui a, pawehˇ lonˉ chi hk'e te ve leh ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon awˬ hoˉ naˬ g'a hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ hoˉ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve pawˇ leˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui a shu paˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve oˇ jeˇ miˬ. Yaꞈ nyi chi hk'e hpehꞈ la ve k'oˆ ve chaw a shu a pa taw le. Awˬ paˇ lo mui a ve, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ ma, ngaˬ hui ve a viˉ ma, ngaˬ hui a shu ma k'oˆ chehˇ ve dawˬ laˇ le. Yawˇ ga piˇ ve, yawˇ awˬ paˇ awˬ chehˇ leh praˬ miˬ hpiˇ piˇ ve, ga piˇ ve a pa taw hpehꞈ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ kuˉ e te g'a te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ paˇ lo chehˇ leh kaˬ laˇ ve awˬ miˇ ma bon aꞈ taˇ leuˉ, yawˇ maˇ cawˬ k'o ngaˬ hui chi hk'e huˉ yeˬ k'ai maˇ g'a k'oˆ ve teˇ maˬ chaw Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, Teˇ g'aˇ le le kaꞈ paw nyi gaˬ ve teˇ yanˇ naˇ, naˍ baˆ teˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ pa ve bon htaꞈ chiˇ mvuh, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o, yaꞈ puiˉ awˬ chaw mawˇ hpehꞈ pa taw, chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o a shu yawˇ ve awˬ paˇ lo chehˇ leh ga laˇ chehˇ ve yehˬ shehˍ ma ve bon htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi hk'e g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve, chiˇ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw lo chi ve shehˆ maˬ maˇ leuˇ tcuh gaˇ. Awˬ nyiˇ taw teˇ taw, 76 kaꞈ biˇ-oˬ ve, chi htaꞈ pa taw k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ leh teꞈ k'ai tuˬ ve le k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a te cawˇ ve kanˉ teˇ maˬ yoˬ. Chi teˇ taw yoˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yaꞈ puiˉ bon hkawˇ awˬ hk'aw lo, chi teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ te a k'o, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ taw ngaˬ hui happy birthday, happy birthday k'oˆ chehˇ maˇ laˇ. Happy birthday, Liꞈ hpu hk'aw hk'awꞈ cawˬ le teˇ kaˬ g'a maˇ cawˬ. Happy death day teˇ cawˬ ve, nawˬ suh ve awˬ nyi lehˬ, nawˬ paw la ve awˬ nyi aꞈ kehˉ daꞈ ve yoˬ tehꞈ cuˇ yiˍ piˇ le. Ka naˉ ve suhˍ ka nehˉ teˇ k'o, hk'a dehꞈ bvuhꞈ ve Liꞈ hpu hk'aw k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'o, suh ve awˬ nyi daꞈ jaˇ k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ paw la ve awˬ nyi chiˇ mvuh chehˇ ve chi Liꞈ hpu a maˇ hawˍ leh naˍ, chi ve kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ aꞈ yawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ te teh ve ceˇ, cuˇ yiˍ piˇ ve shehˆ aꞈ g'a nyi le. Paw la ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, suh ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Paw nyi te ve awˬ yanˇ aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e ve maˇ hkawˇ k'o, aˆ miˬ guiˬ laˬ k'oˆ ve chi hk'e maˇ daꞈ ve chi hk'e ve htaꞈ te k'oˆ ve le, maˇ k'oˆ leh kaꞈ maˇ hpehꞈ. Paw la-oˬ ve pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ g'a suh tuˬ ve cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ chi awˬ taꞈ cawˬ ve, awˬ tcuhˉ cawˬ ve, chiˇ mvuh ve le k'awˇ chi, Moˉseˍ bvuhꞈ ve Liꞈ hpu hpehꞈ ve le. 90 awˬ hk'aw lo ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve 70 hk'awꞈ yoˬ ceˇ. Chehˇ sha puiˉ k'o 80 hk'awꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Chi aꞈ kehˉ a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve k'awꞈ caˉ leh g'aw k'ai k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu le. Ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ la tuˬ, a shu yawˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ, a shu yawˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ g'aw nyi puiˉ ve cuˇ yiˍ, a shu yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shu paˍ hpehꞈ ve uˉ jeˇ meˍ ve 70 hk'awꞈ biˇ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ maˇ heˆ ve pa taw maˇ ha lehˬ-oˬ. Yaˇ nehˬ maˇ heˆ ve pa taw kaꞈ nyi ma kaꞈ maˇ pawˆ-oˬ. 70 hk'awꞈ gaˬ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ la-oˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve po tehˉ awˬ hk'aw lo doˆ-a ve, ngaˬ hui ve phone hk'aw keu-a ve hpu teˇ hpaˍ hk'aˬ ma cawˬ-a ve le k'oˆ ve chi a yeˇ maˇ uiˍ, hk'aˬ ma cawˬ-a sheˍ ve le k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ ve le. Cawˬ-a ve k'oˆ ve chi yehˇ-a-oˬ ve, 70 hk'awꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a-oˬ ve maˇ heˆ, cawˬ-a ve maˇ heˆ. Yehˇ peuˬ-a ve mehˍ oˇ ve 70 hk'awꞈ maˇ k'awꞈ g'a-oˬ. Hk'aˬ ma-e cawˬ-a tuˬ ve le, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ-a ve k'o 80, 90 chi ve awˬ leuˉ kaꞈ cawˬ naˍ maˇ cawˬ naˍ maˇ shiˍ naˉ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw teˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ te tuˬ le. 70 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve, 80 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ te tuˬ le. Cawˬ taˍ sheˍ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ g'a tuˬ, awˬ lawn htaꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ gu-a ve teˇ yanˇ htaˇ, a poˍ ehˉ teˇ maˬ awˬ lawn peu hk'ai gaˇ. Mvuhˇmiˬ teˇ peˇ awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a peu-eˬ awˬ yanˇ gaˬ k'o, jawˇmawˇ g'a te ve ngaˇ hk'awꞈ, jawˇmawˇ hoꞈ ha jawˇmawˇ te leh nawˬ jawˇmawˇ te htaˇ awˬ miˇ ma hk'aˬ nyiˇ g'aˇ hui gaˇ hui hk'aˬ hk'e te gaˇ te hk'aˬ hk'e te caˇ gaˇ caˇ ngaˇ hk'awꞈ nawˬ hk'a peu-eˬ te hpehꞈ ve. Ngaˇ hk'awꞈ biˇ-a laˇ k'o, oˇ chaw maˇ chehˇ ve cawˇ iˉ kaˆ hk'aw ve cawˇ, chaw hteuˍ chehˇ kuiˬ-a, chaw shaˍ caˇ ve chehˇ kuiˬ oˇ peu-a leh, oˇ gaˬ k'o suh ve. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ oˇ hk'e teˇ g'aˇ te ve, awˬ chawˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve teˇ g'aˇ awˬ taˍ gaˬ leh jawˇmawˇ g'a te ve, caˇ ve dawˬ ve pyawˬ ve, jawˇmawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ ve shehˍ le te ve, chehˇ hkawˇ maˇ nawˇ pyawˬ jaˇ ve pa taw ngaˇ hk'awꞈ biˇ-oˬ, yawˇ kaꞈ oˇ k'oˍ k'ai peu ve. Yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ taˍ teˇ taˍ k'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ. Yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ taˍ k'awꞈ gaˬ la htaˇ, yawˇ chi aˬ htoꞈ ma te leh awˬ kaw nu ve chaw maˇ shiˍ le. Ngaˇ hk'awꞈ g'a uˉ peunˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˉ lawˉ peu teˇ hk'awꞈ, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cawˇ awˬ hk'aw lo k'ai peu leh, chaw hteuˍ teˇ hpaˍ meuˇ la tuˬ te te maˇ te g'a k'o, tiˇ pehꞈ naˉ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ tiˇ pehꞈ leh, caˇ paˍ hk'a peu-eˬ te luˬ tcuh ve maꞈ yaˇ teˇ moˍ hpehˇ peu ve. Nyiˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ k'o hk'a leh muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ k'ai leh oˇ kaˬ lo heh hpawˇ heh tuˬ leh awˬ hk'aw leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon ca te tcuh ve ceˇ. Shehˆ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ gaˬ leh yehˬ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ peu-a leh, chehˇ kuiˬ yehˬ teˇ hpaˍ cawˇ yehˬ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ k'awꞈ te tcuh ve ceˇ. Awˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ gaˬ htaˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ, shaˉ naˉ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'ai leh chehˇ tcuh ve. Ngaˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ gaˬ la htaˇ, yawˇ ve miˇ yaˇ yehˬ k'a hk'a peu-eˬ-oˬ k'ai tcuh ve. Nehˉ hk'awꞈ k'o yawˇ kaꞈ hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ k'o maˇ, yehˉ hk'awꞈ gaˬ k'o yawˇ kaꞈ maˇ g'a te ve pa taw, ngaˇ hk'awꞈ chi hk'e te peuˬ leh yawˇ biˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ la htaˇ yawˇ kaꞈ oˇ k'ai peu-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maꞈ yaˇ peu leh chehˇ kuiˬ gu ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ kaꞈ oˇ cawˬ ve, chaw kaꞈ oˇ chehˇ ve, kanˉ te paˍ kaꞈ oˇ chehˇ ve, miˇ yaˇ kaꞈ oˇ chehˇ ve, yawˇ lehˬ chehˇ daꞈ cawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, cawˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ teˇ peˆ k'awꞈ kawˍ ve hk'a shuˍ te chehˇ k'ai g'a ve yoˬ k'oˆ ve. A poˍ awˬ tehˬ maˇ heˆ a poˍ. Ngaˬ hui htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ maˍ laˇ ve chi kaꞈ chi ve hk'a shuˍ yoˬ. Cawˬ taˍ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ k'ai kaꞈ g'a k'ai tuˬ, maˇ gaˬ kaꞈ g'a gaˬ tuˬ ve chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te gu taˍ tuˬ le k'oˆ ve ngaˬ awˬ lawn ngaˇ maˬ leuˆ yuˬ-a ve yoˬ. Leuˆ yuˬ ve hk'aw awˉ lawˉ peu naˍ baꞈ teˇ maˬ, ngaˬ hui cawˬ taˍ sheˍ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'aˬ nyiˇ nyi le, hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ le maˇ shiˍ ve pa taw, Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 16 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, nawˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 118 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tehˉ 17 awˬ k'oˆ ve, Ngaˬ maˇ g'a suhˉ sheˍ, a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ lawn shu htaꞈ g'a hto piˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, a shaꞈ k'awꞈ caˉ leh teꞈ k'ai tuˬ ve awˬ g'a te tuˬ ve awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le. Bon hk'awꞈ shiˉ hk'awꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ leh te chehˇ-oˆ k'oˆ ve teˇ maˬ yoˬ le. Bon hk'awꞈ shiˉ hk'awꞈ lo ha lehˬ te chehˇ ve, bon hk'awꞈ shiˉ hk'awꞈ ha lehˬ puiˉ jaˇ k'oˆ ve, shaˉ hkiˆ teˇ maˬ shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve hk'aw teˇ maˬ ceh g'a k'oˆ k'o, bon yehˬ k'ai caˍ jaˇ ve, bon yehˬ maˇ taˆ caˍ caˍ te leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai gaˇ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon tiˉ k'o, Liꞈ hpu hk'aw yaꞈ k'aw maˇ mawˬ le. Chi pa taw, a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ k'ai tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ naˍ baꞈ teˇ, ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha dawˇ nawˇ. Ngaˬ hui awˬ pon awˬ nyi awˬ yanˇ hk'aˬ ma gaˬ la tuˬ ve maˇ shiˍ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ ve chi awˬ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'a leh k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma kaꞈ awˬ miˇ ma kaꞈ cawˬ ve pa taw leh, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma geh ha lehˬ ha k'a chehˇ-oˆ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ ve a ciˉ g'aw maˍ laˇ gaˇ cawˬ kaˬ lo, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 15 te leh 19 hk'a gaˬ ve awˬ lawn, aˬ ma ve leh Kaˇlaˇ hpu ve g'aw k'o, a ciˉ tuˇ peuˬ daꞈ yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ ve k'o, neˇ maˇ naˍ paw hk'aw geh daꞈ jaˇ. Nawˬ ve awˬ miˇ ma htaꞈ ka tiꞈ yeˬ leh yawˇ htaꞈ ceh tiˉ haꞈ-oꞈ. Awˬ nu ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh g'a taˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon te laˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ uiˍ la chehˇ cawˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ miˇ ma geh ceh tiˉ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ, hkuiˉ zuhˬ awˬ ma hk'a shuˍ nyi sha leh awˬ hkiˉ awˬ naˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ nawˬ htaꞈ ha lehˬ tuˬ te laˇ piˇ-oˆ. Yaˇ paˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ nu ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ gaˇ sheˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw shu miˇ ma htaꞈ nawˬ hk'awˇ faˍ ve le. Nawˬ te chehˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha mawˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le yawˇ nawˬ htaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ-a ve, k'awꞈ caˉ leh g'a teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve yehˬ shehˍ ma awˬ miˇ ma cawˬ-a ve k'o, yawˇ geh ceh tiˉ chehˇ ve loˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ-a ve pa taw, ngaˬ awˬ leuˉ maˇ k'awꞈ k'oˆ htehꞈ-o le. A shu yawˇ ve awˬ miˇ ma geh awˬ leh hk'a gaˬ chehˇ loˬ tehꞈ k'oˆ ve chi nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ shinˉ piˇ-a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 22, daꞈ ve chaw lehˬ yawˇ ve awˬ hawehˍ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ shinˉ teh taˉ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ yaˇ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hui geh gaˬ puiˉ ve yoˬ. Awˬ hawehˍ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ shinˉ teh taˉ puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ mawˇ jeˬ awˬ shinˉ piˇ ve, cuˇ yiˍ awˬ shinˉ piˇ ve, g'a piˇ ve daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Leuˉ leh 70 hk'awꞈ a shaꞈ g'a teꞈ taˉ ve awˬ hk'aw lo vuiˬ maˇ g'a ve hpuˇ jaw mawˬ jaw ve အတွေ့အကြုံ, ဘဝဖြတ်သန်းမှုအတွေ့အကြုံ, experience le ประสบการณ์ k'oˆ ve ประสบการณ์ k'oˆ paˍ, ca vuiˬ maˇ g'a ve chi ve yawˇ geh ngaˬ hui a shu paˍ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ co hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ naˆ taˇ leh mvuhˇmiˬ te-a, mvuhˇmiˬ kawˍ-a ve awˬ yanˇ, g'a hpuˇ-a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ, a shu kaꞈ maˇ shiˍ, liꞈ hk'aw kaꞈ maˇ bvuhꞈ, nawˬ maˇ k'oˆ tawˆ leh nawˬ maˇ maˍ piˇ k'o maˇ shiˍ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ htaˇ hpuˇ jaw mawˬ jaw taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˇ ve hk'aˬ ve k'o cawˇ ve mehˍ, hk'aˬ ve k'o maˇ cawˇ mehˍ, hk'aˬ ve k'o daꞈ ve mehˍ, hk'aˬ ve k'o maˇ daꞈ ve mehˍ, hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yonˍ ve awˬ shinˉ piˇ-a g'a tuˬ hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve le 22 hkawꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh maˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve, Tiˇtuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo, daꞈ ve htaꞈ kaꞈ awˬ to te maˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e le. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ yawˇ geh cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ awˬ shinˉ piˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ shinˉ piˇ-a-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu paˍ a shu ma haꞈ le, chaw taˇ lehˉ chi ma awˬ hk'oˆ piˇ-a tcuh gaˇ ve awˬ shinˉ chi awˬ aˬ htoꞈ ma le. A shu paˍ a shu ma chehˇ-a ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, hk'aˇ yaˇ lawˬ yaˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, chaw ceuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ g'aˇ va g'a jaˇ ve teˇ ceh leh hpehꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ ve hk'e le. Nawˬ hui maˇ cawˬ-e hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui hk'e le, nawˬ hui aꞈ kehˉ te g'a tuˬ ve chiˇ aꞈ piˇ-a laˇ mehˍ k'o, awˬ shinˉ oˇ teˇ ceuˬ piˇ-a laˇ. G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve, chaw ceuˬ kanˉ hk'aw ha lehˬ puiˉ ve, ga piˇ te puiˉ yaˇ ve chi ve awˬ taˇ hpfuhˇ k'ai. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ shiˉ piˇ aˉ k'o lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ co-e kaꞈ awˬ bon hk'a biˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ awˬ shiˉ piˇ aˉ tuˬ ve awˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'aw lo ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh chehˇ tuˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 12, 13 awˬ hk'aw lo, chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui te keunˍ ve kanˉ lehˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a chehˇ leh, te g'a ve hk'e daꞈ ve kanˉ htaꞈ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ dawˇ shiˍ la ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, a shu yawˇ ca g'a ve mawˇ jeˬ htaꞈ yehˇ leh, ha lehˬ ha k'a caˇ chehˇ dawˬ chehˇ cawˇ ve yoˬ. Chi lehˬ, G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ca g'a g'aꞈ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ ve, hk'a dehꞈ caˇ ve, ca gaˇ ve caˆ, mehˬ ve caˆ, awˬ lawn k'o, caˇ maˇ gaˬ-e ve awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Ca puiˉ a htaˇ, caˇ gaˇ ve mehˬ ve caˇ tuˬ hk'a dehꞈ caˇ tuˬ loˍ ve, hk'a dehꞈ caˇ mehˬ puiˉ ve chi kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve, oˇ ve hk'a shuˍ daꞈ ve kanˉ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ te tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ chi awˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve 121 pawˆ biˇ chi mvuhˬ awˬ tawehˇ nyi awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nawˬ te taˍ ve kanˉ lehˬ, nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh, inverter tehꞈ k'oˆ ve, ရင်းနှီးမြှုပ်နှံ ve shaˍ hteˇ lonˉ teˇ hpaˍ k'o, kanˉ maˇ te kaꞈ yawˇ awˬ hpu loꞈ la chehˇ ve le. Zaꞈ kaꞈ hpu g'a chehˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui a shu paˍ a shu ma kaꞈ kanˉ maˇ te kaꞈ hpu loꞈ la chehˇ ve, zuhꞈ muiˉ k'a kaꞈ hpu loꞈ la chehˇ ve, awˬ lawn k'o, yawˇ hui te-a ve kanˉ k'oˆ ve chaw, yawˇ hui awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ bon ca piˇ chehˇ-oˬ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ chi hk'e te yonˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui cawˬ taˍ ve awˬ bon htaꞈ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve hk'aw hk'a dehꞈ k'awꞈ yehˇ puiˉ tuˬ canˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˉ nyi shawˉ bon maˍ aˉ kuiˬ hk'aw ngaˬ k'oˆ aˉ taˇ na ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ k'o dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ. Andrew Carnegie tehꞈ k'oˆ ve, shaˍ hteˇ lonˉ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve ponˬ laˬ ve teˇ k'o a hk'awꞈ hpaˇ htaˇ naˉ, 350 laˬ yawˇ taˇ ve oˇ ve teˇ hkui 350 laˬ dawˬ laˬ k'oˆ ve chaw maˇ ca nga-e naˉ, yawˇ a htoꞈ ma k'oˆ le, ngaˬ shaˍ hteˇ lonˉ hpehꞈ suh ve yaꞈ taw jaˇ ceˇ. Shaˍ hteˇ lonˉ hpehꞈ suh ve yaꞈ taw-a k'oˆ ve chaw, hpu shi mawˇ jeˬ hk'a biˇ te leh maˇ caˇ maˇ yehˇ yehˇ te htiˇ baˬ leh k'ai ve, yawˇ maˇ te gaˇ ceˇ. Chi pa taw yawˇ a htoꞈ ma te le, tanˇ ve leh ga ve k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te ve. Awˬ bon cawˬ kuiˬ awˬ le, awˬ bon cawˬ kuiˬ awˬ le, aˉ nyi shawˉ bon maˍ hkawˇ teˇ pawehˬ k'awꞈ hpaw na nyi k'o, awˬ dawˇ nawˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ bon cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ tanˇ ve hk'a dehꞈ ga leh awˬ bon hk'a cawehˬ yehˇ taˍ ve chi pa taw, yawˇ maˇ cawehˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ laꞈ sheh hk'aw teꞈ chiˉ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a-o ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ bon te taˍ ve, oˇ ve hk'a peu-eˬ chi a htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ le k'o, maˇ yuˬ k'ai mehˆ law, oˇ paˉ teˇ mvuhˇmiˬ awˬ yawˇ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve law. Awˬ lawn k'o, shaˍ hteˇ lonˉ Bill Gates kaꞈ yawˇ k'oˆ ve, yawˇ tanˇ ve 100 billion awˬ leuˉ gaˬ-oˬ ceˇ. K'o, nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ pon yawˇ cawˬ k'oˆ ve naˉ. Oˇ ve hk'a shuˍ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shu paˍ caˉ daꞈ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ pehˬ yawˇ cawˬ poˬ ve, k'o, nawˬ hui cawˬ haˍ ve chi ve a shaꞈ teꞈ yaꞈ htaˇ hk'a dehꞈ caˇ hk'a dehꞈ dawˬ hk'a dehꞈ yehˇ leh bon hk'a dehꞈ nyi hk'aˇ hk'a suh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˉ nyi htaˇ a shu ma k'oˆ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ naˉ, shawˉ pawˍ 50 hk'awꞈ biˇ ve a gaˬ k'oˆ leh teˇ g'aˇ kaꞈ shi taˇ piˇ laˇ mehˍ k'o, shi maˇ hui k'o maˇ loˍ naˉ, 70 hk'awꞈ awˬ leuˉ gaˬ k'o shi awˬ htaꞈ maˇ te-o. Yaꞈ hk'aˇ a htoꞈ ma loˍ le, ga laˇ gaˇ ve k'o teˇ hpaˍ k'o yaˇ teˇ g'uiˬ ga laˇ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw cawˬ haˍ ve chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ le. Ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi-a ve hk'a peu-eˬ dawˇ nyi-a ve le. Yaꞈ sheh a shu paˍ ceuˬ hk'aw lo chehˇ leh tawˇ yaw ve htaiˇ miˬ bawˆ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ, yaꞈ ca bon geh caˇ laˇ ciˉ piˇ-a mehˍ k'oˆ ve yawˇ dawˇ nyi-a ve teˇ maˬ cawˬ-a ve, maˇ k'oˆ kaꞈ shiˍ-a ve nawˬ ngaˬ hui shiˍ-a ve yoˬ le. Oˇ hk'a shuˍ a shu ma yawˇ dawˇ nyi-a ve kaꞈ cawˬ pehˇ jaˇ ve yawˇ hui cawˬ-a ve yaꞈ sheh hk'aˬ hk'e te leh awˬ bon te piˇ g'a tuˬ le k'oˆ ve chaw yawˇ hui nawˬ nehˆ hk'aw cawˬ-a ve chi, a shaꞈ teꞈ mehˍ jaˇ ve leh a shaꞈ teꞈ pyawˬ jaˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a cawehˬ awˬ bon hk'a cawehˬ yehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ k'aw tawˆ la htaˇ, hpu baꞈ hk'aˬ ma ma pfuhˇ laˬ le naˉ, ngaˬ hui htaiˇ miˬ lo laˬ ve chaw teˇ hpaˍ, chaw pawˆ tawˆ la ve nawˬ hui htaiˇ hpu baꞈ hk'aˬ ma pfuhˇ laˬ le. Mvuhˇ ciˇ tuˬ yaꞈ la ve teˇ hpaˍ hpu hk'aˬ ma pfuhˇ yaꞈ la le, maˇ pfuhˇ yaꞈ la, choˬ kaˬ lo yehˇ cawˇ k'o yehˇ cawˇ ve ceh pfuhˇ laˬ ve, awˬ lawn k'o hk'aˬ htaˇ yehˇ tuˬ ve aˉ hk'aw yehˇ tuˬ ve k'o hk'a biˇ nawˬ hui te ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui teˇ hkeh yehˇ tuˬ ve, chi maˇ heˆ cawˬ k'o g'a ve yoˬ. Yehˇ lo a shaꞈ teꞈ g'a lawˬ-e. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ co co taiˍ taiˍ g'a yehˇ kuiˬ awˬ lo ngaˬ hui maˇ chaweh feu piˇ taˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ ve yoˬ law k'o lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ mehˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ k'awꞈ gaˬ k'o kaꞈ, oˇ kaˬ lo kaꞈ chi teˇ caꞈ naꞈ htaˇ hk'e le ve hk'a biˇ ngaˬ hui te ve bon chi ngaˬ hui chi uˉ tcuhˍ g'a hk'awˆ tuˬ ve G'uiˬsha taˍ uiˍ laˇ ve chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 9 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve k'o, a ciˉ ceh tiˉ sheˍ k'oˆ leh a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ, maˇ chaweh sheˍ k'oˆ leh maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ suhˍ leh 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nawˬ te a ve hk'e le nawˬ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, chi miˬguiˬ htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ caˉ daꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ chehˇ a htaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hk'a dehꞈ caˇ, hk'a dehꞈ dawꞈ, hk'a dehꞈ yehˇ ve hk'e le, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon kaꞈ hk'a dehꞈ feu k'ai tuˬ loˍ ve chi awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ ve teˇ hkawˇ lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka nehˉ 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ Pawˇluꞈ lehˬ Yeˍsuˆ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ suh peuˬ chi beuꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, suhˍ chi hk'awꞈ te leh ngaˬ hui chi teˇ hkui a shaꞈ g'a teꞈ ve tehꞈ hk'awꞈ nawˉ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ nyi le le lehˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ loˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh k'ai loˬ. Chi pa taw leh, teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ k'oˆ ve shaꞈ taˇ g'aw guiˇ chehˇ loˬ. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ leh G'uiˬsha hkawˇ na leh, lehˬ a shu yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ geh pyawˬ chehˇ leh, a shu yawˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ha lehˬ ha k'a yehˇ leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ hk'a shuˍ ehˍ, ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve k'o, teˇ nyi pon teˇ nyi te k'ai ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ponˬ laˬ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, cawˬ taˍ sheˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'aˬ ma naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ leh te k'ai g'a tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ ve teˇ taw htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a loꞈ e g'a tuˬ awˬ pon, oˇ ve chaw gu taˍ hehˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ hk'ai ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ gu taˍ hehˇ taˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, ngaˬ hui a shu pa a shu ma ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ a peuˬ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ, yonˍ ve k'awꞈ caˉ leh kaꞈ cawˬ k'ai piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui paw suhˍ chi hk'awꞈ kaꞈ gaˬ peuˬ ve pa taw, le, Happy birthday k'oˆ ve aꞈ kehˉ Happy long life le, co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ leh meuˇ bon naꞈ leh tawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ.